rafanye mardi, izo ibidi rifanye dje, mtrume hafanya dje, tsami ngamdjuwe masuala yao, ne mana mndru ye dua iko kubaliwa usiku, iko rejetewa, yo henda direct usiku wa Arafa, izo pia, ngamdjo kwambiani zabidi mndru yafanye izo pia, ngaridjawe masuala yao. Basi mtrume alayhi swalatu wassalam, pvo yasa yatimizi pvala swali ze raka mbili, hasomo Suratul Fatiha, hasomo na Qul ayyuhal kafiruna, ye raka ya pvili, hasomo Suratul Fatiha, hasomo na Qul huwallahu ahad. Harumwa ye place, harumwa makamu Ibrahim. Hasoma Suratul Fatiha, Qul ayyuhal kafiruna, raka ya pvili, Suratul Fatiha, Qul huwallahu ahad. Mtrume hatimizi, ye maswahaba waswali wontsi pia, kwenye mndru lazima afanye ndro pia, eni mndru ngudjo pvale kasa timizi, ho dingoni hula pia, eni mndru haswali ze raka mbili. Mtrume alayhi swalatu wassalam, haredjei dingoni mbapvi ntiti, harenge madji ya Zamzamu, hano, alhamdulillah. Mtrume harenge madji ya Zamzamu, hano. Baada mtrume hano ye madji ya Zamzamu, mtrume handjia harimwa ye place ya Swafa na Marwa. Allah. Mtrume swallallahu alayhi wasallam, inu ika ndini usiku wa samedi. Ewa, usiku wa samedi, nde hedji mtrume akahifanya. Apvo ngamwandzo nimweleze ne pvo ya mwando, ye mtrume hafanyadje, ngendjo hudja eza bidi rifanye, ne zadjiri, ne zikudjiri usiku wa Arafa na tarwiya, sha mwandzo ni résumé ye mtrume hafanyadje. Yeka usiku wa samedi wo yawaswili Maka. Mtrume swallallahu alayhi wasallam, baada yatimizi pvala, handjia, wandjia ndahupvini, wandjia Swafa. Wandjia harimwa ila ilo ne milima Swafa na Marwa, mtrume haheya pvo mlima dju, harimwa ila yahe Swafa, mtrume hadja harimwa ye ntsa Swafa, nde kote ya mwiso, namna ikao hahimi, hapva uso nguono ye Alkaaba. Yaani pvo yaheya harimwa mlima wa Swafa, mndru ngukao nguono ye Alkaaba tsaila. Ngawe harimwa ye Swafa wiyo be, nguono ye Alkaaba, mtrume hadja harimwa ye ntsa Swafa, nguono ye Alkaaba Swafa. Mtrume swallallahu alayhi wasallam, hamba indrini, أبدأ بما بدأ الله. Mtrume nde hamba, أبدأ بما بدأ الله. Hamba ngamwandiso ye namna Mungu yandise aya. Ze bari ndrini, mtrume kadjandisa Marwa, handisa Swafa. Ye mndru, emana mndru atsoandisa Marwa za bari ndri, mtrume hamba, أبدأ بما بدأ الله. Ngamwandiso ye namna Mungu yandise aya. Hauka aya Mwenyezi Mungu hamba, إن الصفا والمروة. Hakika wo mlima wa Swafa no mlima wa Marwa من شعائر الله. Haizo, mndru kapvo mana mtrume kadjenda andisa Marwa. Hamba ngamtsoandisa ye namna Mungu yandisa. Mtrume hadjo djuwende andise Marwa. Ye wandru pia wadjo djuwende wandisa iho. Sha mtrume hamba ngamtsoandisa ye kote Mungu yetrende ivumbu harimwa ye Qur'an. Mtrume harimwa mlima hapva uso, hamba, أبدأ بما بدأ الله. Ngamwandiso he namna Mungu yandisa ye aya yaka uvumbuwe Swafa ne Marwa. Mtrume hasomo ye aya yavumbuwe Swafa ne Marwa, hasomo, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Mtrume hahimi ngwangalio Alkaaba. Ewa, mtrume hahimi ngwangalio Alkaaba. Mlima wa Swafa, ye kote hahimi ngwangalio. Wala raka djandiso nda Swafa na Marwa, hahimi ye ntsa randzi, hapva uso Alkaaba, mtrume hamba, أبدأ بما بدأ الله. Mtrume hasomo ye aya, إن الصفا والمروة من شعائر الله. Hakika wo mlima wa Swafa, no mlima wa Marwa, nguo harimwa ze sha'air. Nde ze sha'air, nde le kwamba ndrini, nde zila ndrongo ziko utukuze dini. Nde zila ndrongo Mungu yazihantsi zidje zonese valeur yahe dini. Nde zila sha'air, nde zila valeur, nde ndrongo zahe dini yinu. فمن حج البيت أو اعتمر. Haina udjo kusudiwa hende hahedji ya nyumba ya Mungu, au hakusudiwa hende hafanya umra, فلا جناح عليه أن يطوف بهما. Basi kapvatsi tabu nende yatufu ye milima iyo yandise pvo hari yapvo Swafa na Marwa. Mwenyezi Mungu havumbuwa ze aya izo, mtrume hasomo ze aya izo, wayahima hasomo aya iyo, فمن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. Hasomo aya iyo, baada mtrume yasoma ye aya iyo, mtrume hahimi toujours ngwangalio ye Alkaaba, nenga harimwa mlima wa Swafa, mtrume hamba indrini, الله أكبر. Mtrume hadja na takbir bwana. Hahimi hangalia Alkaaba, dja harimwa mlima wa Swafa, hamba الله أكبر. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله، أنجز وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. Mtrume hadja ne makalima yao, hamba الله أكبر. Mwenyezi Mungu nde mhuu, Mungu mbole, لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Kapvatsi yastahiki yaabudiwa itsotsi Mwenyezi Mungu. Katsina shirika lahe na mndru, yeye wayeshe, ye nde mfaume, nde yabidi yahimidiwa. Mtrume harudi haredjeza, لا إله إلا الله، أنجز وعده. Hatekeleza emiadi yayambiya mtrume, uka edini inu ngedjo heneya, ngudjo yeneza ye duniya. أنجز وعده. Hatekeleza ye miadi ne promesse yahahe. Dairi, ye mtrume mndru yadungwa Maka, yatsuko subuti utsengelea, yani katsengelea harumwa likaba yetso bubulwa, habihwa. Imagine, أنجز وعده. Mtrume ngwambo, yo mndru wenda ihu ngwambo, naam, eka wendo hedjinga bidombe izo. Eka ndjadjuwa, basi, kakudjadjuwa ngodjo pvira wende basi. Ewa, eka kutsudjuwa. Eka ya ubali eka djahweleza wewe kutsudjuwa. Yapvo basi, kapvatsi mushkile, kakudjamba, kapvatsi mushkile, ngotsudjuwa, tufu uzunguli, yapvo kutsudjuwa. Sha eka ngodjuwa, lazima uzambe, mkana baraka, eka ngodjuwa, lazima uzambe. Haizo, subhanallah, ngaliya mndru أنجز وعده, hatekeleze miadi yahe Mnyezi Mungu. ونصر عبده, hanusuru ye mtrume wahahe. وأعز جنده, hatukuza le jeshi la Usilamu, halitukuza. وهزم الأحزاب وحده, hashindiye makafiri wontsi piya, waundjiliana wakandza wangamize mtrume ne Usilamu. Ani, ngeshe makalima za barindi. Ko, imagine, ye mtrume mndru yaka Maka, yafuliwa bwe, yapasulwa wo uso. Haina twabiya mbi hanikiwazo, haina zido hafanyiwazo. Yeka tswenda ngwandzo swala harumwa likaba, hadja, hasasanyiwe ntsingo, harendedje. Ngodjo ndrongo djizo. Yani, tabu, yenda hata kandza ya ulwa yatolwe roho, habwanda ya harambiyo, handa ndjari mapanga, habwanda ya. E maswahaba wahahe ni ya amini, ngutso ulwaya, Bilali, harasulwa pvontsi, hararilwa, harendedja kaziwa mawe, e maswahaba mtrume wabubulwa, waulwaya, yendo pvya ka, yendo pvya djokana ndrongo djizo ka, ye dini inu ngedjoka udja yeneye. Bofu, ye wandru pvya kana ze ndrongo izo, ke wandru waka washashi, watsungo bubulwa na ubihwa. Mnyezi Mungu ambiya mtrume kamakini, be dini iyo ngedjo heneya harumwa e duniya. Kamakini, be Usilamu nga udjo heneya harumwa e duniya. Ye alikaba udungwa wo utsungo bubulwa, da uno wandru haho maulwa, ye kamtsengela yapvo, ngedjo humredjeyini. Ngamdjo uyendesa, nyi Waislamu kamakini, e makafiri wa Maka ne mushirikina wa wajere we alikaba, ngwadjo utolwa, ngwadjo urendadje, ngamdjo uredjeziwa, yo dini iyo ngedjo utu. Imagine, yose pvapvo he mtrume salama, pvo yahima harumwa mlima wa Safa, yangala alikaba, pvo yafanya wo ye Safa ne Marwa, mtrume hadja na izo, لا إله إلا الله، أنجز وعده, hatimizi ye miadi yahahe. Ani kumtrume tsu habala 100 000, 100 000 ya wanadamu ngwatufu alikaba watimizi ngwendo Safa na Marwa. Mtrume hadjuse matso ngwangalo wandru wanu. Wanu wandungu ngari tu. Allahu Akbar. Emi mndru naka udja pvanu nedungwa nefuliwa bwe nerendadje, nerendadje. Wanu wani amini wadja pvanu ngwatufu ngwendo Safa na Marwa. صدق وعده وأنجز وعده وهزم الأحزاب وحده. Hakika Mnyezi Mungu hatekeleze miadi yahe, hanusuru ye mtrume wahahe, hanusuru le jeshi laho Waislamu, haheza juu ye dini, hashindi ye makafiri. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Baada mtrume sallallahu alayhi wa sallam. اللهم صل وسلم عليه. اللهم صل وسلم عليه. Ili ripvezerende, baada mtrume sallallahu alayhi wa sallam yatimizi, inu toujours inu ikao usiku wahe samedi iyo wawaswili Maka. Baada mtrume yatimizi yapvo, haziya mna muda hadaza, hakaudjuma huombelea ze dua. Allahu Akbar. Hakaudjuma huombelea ze dua, haombelea dua zindji na zindji. Yani, yaweka mndru asahambe makalima yao, mndru ngudji concentré haombe dua. Ye udjuo, ye wandzo ngudjo omba, atsutsaha ngudjo pvira ye ndzahe kapvatsi tabu. Mtrume hadaza mna muda, haombe dua, haombe dua, haombelea za kheri, mtrume handisa direct. Wakati maswahaba wamdungu, hasa dzubu, hala, waka harumwa ye ntsi harumwa mlima, wakati la pvasa ngwandiso ho henda. Handiso henda, ngwendo wandru wamdungu, apvo wakati la, nguroho pvala dzubu, ngwendo harimwa ngondo yahe ye pvala Marwa. Basi pvo waswili pvo hari, ikao pvo hari apvo pvo waswili, mtrume harambiyo, ndene wanaume, ne maswahaba warambiyo, Allahu Akbar, mtrume harambiyo. Ze barindi, apvo kwa pvasa inu pvwakaziwa mna mwenje wa vere. Haina mndru yahenda mndru rambua, hauka mna mwenje wa vere hakaziwa pvanu, hata opvahanu pvalo mna mwenje wa vere. Pvo hari apvo wanaume wo rambiyo. Mwanamshe kadjo rambiyo. Mtrume amano, mwanamshe kadjo rambiyo. Wanaume mrambiyo pvapvi kandi yapvo. Mrambiyo. Ze barindi, hauka ne makafiri. Wakati mtrume yakaya trende yenda umra handani, wa makafiri wa Maka, raha tsi ndehe djinu, sha apva, pvo mtrume yadoka Madina wakaudja watufu Alkaaba, wandru wa Maka waka wakantsi kote iyo, wadje watsesheye mtrume, watsesheye maswahaba, wamba wao wandru maskini, wao walemevu, wao wawade, ngwaona uwade, wawateka ngwatufu Alkaaba iyo kwana ushinda, izo mvamva za bure, nani, wa makafiri wadotsesha mtrume ne maswahaba kari, wandru wala Madina, wao walemevu, wawade, kwana ushinda, ngwadja pvanu mtso midja mwone, eka watufu Alkaaba iyo yo nkado mbili ndraru ngwadjo ulemewa hata apvo madjindrini yao, ani wadisodea. Yate wo Swafa na Marwa kwana ushinda waitimizi, ngwatsodjoka walemevu, walemevu. Pvahe Mtrume hambiye maswahaba uka, ye dini ya Mungu inu ketsandza ulemevu. Ye dini ya Mungu ketsandza unike makafiri ne maadui wa Mungu shansi, wadodjiboronko wamba washindi. No, rewasuliya wona mwenese, uka ye dini ya Mungu ngiyo na wanaume, ngiyo na mashujaa, ngiyo na wasubuti, watsoura mndru. Mtrume hambiye maswahaba uka ye makafiri wakantsi kote ile pvapvo hari pvale ka ngaripvirao, ili wadori wona pvo renda wadori. Tsina mwangaliye badi mafenya, pvahe Mtrume hamba rewasuli pvala ngaronesa uka ye dini inu, ridjitoleya ze nvu zahatru, ze mali, o uhayati wahatru ngasi prêt, karina ulemewa wala si karudo lemewa, kazidja za Mungu siti mafatigué. Basi makafiri wakantsi ngwangaliyao, basi ngwatsungo na Mtrume pvo wasuli pvala Mtrume warambiyo, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ekina Umar ibn Khattab, ekina Abu Bakr, Allahu Akbar, Allahu Akbar. E makafiri, wala ramba walemevu na mafenya, na mwone, hata kwadjalemewa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na mwone courage, makafiri. Watufu ya Alkaaba, watimizi kwadjalemewa, kwadja décourager. Wende pvala ngwadjo swafa hata warambiyo, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dinullah, nde dini ya Mwenyezi Mungu. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Baada Mtrume swallallahu alayhi wa sallam yasa watimizi, hende hula Marwa, wasa he harumwa mlima wa Marwa, Mtrume hende tsena harumwa kote. Ndapvapvi, nde kote mwisizoni mwa mlima, hahimi, hapva uso ya Alkaaba. Allahu Akbar. Ze kote zo mbili eka hwende uhimi, hupva uso ngotsodjona e Alkaaba. Mtrume he harumwa mlima wa Marwa, hahimi, hapva uso e Alkaaba. Ya wasafanya. Yewa, pvanu kutswenda aller-retour, hasafanya ye, hahe hapva uso Alkaaba harumwa mlima pvala, hamba zila wizo yazamba harumwa mlima wa Safa. Mtrume hatsoredjeza zila wizo, hapva uso ya Alkaaba, Mtrume handisa, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, wahdahu la sharika lah, له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله، أنجز وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. Mtrume hambe makalima yala, hatimizi, haziya mna muda, haombo dua, haombeleza kheri, Mtrume katula, ngurudi yende Swafa. Mtrume katila haroha pvala, harudi continuer hwenda Swafa, awasa hende mbili, hende hula, harudi hadja, hende hula, hatimizi ze mfukaye. Baada Mtrume swallallahu alayhi wa sallam wasa watimizi ye Swafa ne Marwa, watimizi ze sept fois, ili ritimizi riwone izo Mtrume yafanya yeye, ili ridjuwa hudja riwone e Muislamu bidi yafanyedje lundi djao yinu yushao, yudjo uka 26 juin, ye Muislamu bidi yafanyedje, ye ze bari shetwani yako ulila usiku wa Arafa, ze bari pvoko usiku wa Arafa, haina dua mdru yaomba zo ka kabuli direct, ile po yo ngaredjao sha ngaritimizo pvanu randzi, ya uka yo aibu, eka Muislamu katsudjuwa ka ye Mtrume wahahe hafanyadje, ye Mtrume wahahe pvo yakahenda uhedji hafanyadje, ye Mtrume wahahe hawaswilidje, yo aibu Muislamu eka uziswa ka ye Mtrume hafanyadje, Muislamu amba mi ntsudjuwa, kutsudjuwa, kutsudjuwa, hadje lazima udjuwe. Watukufu wa Islamu, ili nendele, Mtrume pvo watimizi ye Swafa ne Marwa. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, pvo watimizi hafanyadje, hambiye maswahaba wontsi piya ukana, من ليس له أضحية. Haina mdru ikao katsina she inyama sha utsindza, yapvo kana udjuwa yatimizi ye hedji yafanye. Haina utsina she inyama sha utsindza, ehe, yapvo apvasa ngudjo pvuwa ze nyile. Mwanamme ngudjo pvuwa ze nyile, yatowe ze nguo, yapvo iyo umra, hasa timiziwa umra wahahe yapvo. Sha haina mdru ikao ngena she inyama sha utsindza, ngudjo continuer ili yatimizi yafanye ye hedji. Na mwishe Mtrume Muhammad kadja forcer, Mtrume kadjamba ukana, yapvo haina mdru natsobe. Na mwangaliye Mtrume. Hambiye maswahaba wadunga na wala piya ukana, watukufu, Mtrume nguwa hutubiliya. Hamba haina mdru yaridunga udja pvanu, harimwa ye hedji. Haina utsina she inyama, utsina ze mwaye ya hula le gondzi, au ya hule mbuzi, au ngamia, yatsindza, yapvo hasa hatimizi umra pvanu, yapvo apvasa ngudjo towa ze nguo, ngudjo enda rendedje, ngudjo enda pvuwe ze nyile. Ngudjo pvuwa ze nyile, ngudjo pvuwe kovo, ngudjo upvunguze, mwanamshe kana upvuwa ze nyile izo, sha nde mnantsa mtiti, mtsorenga mnamka nde mnantsa, pvale pvatete mfadja mnantsa mtiti. Mtrume hambia ka, heni ya bala she inyama, au ulo na ze mwaye wahe she inyama, yapvo ngu continuer, hauka wasati yeni ya ngu continuer ne hedji. Yapvo yatsitowe ze nguo, nari continuer. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ye baanda yapvo, Mtrume swalla sallama hatimizi ze habari zinu ikao ndo pvo masihu ye samedi. Baada yahe samedi, Mtrume habaki Maka 4 jours. Hawaswili samedi, samedi la wafanya ze ndrongoo izo nahwambiya zo zontsi piya. Mtrume habaki Maka, yika ndini, habaki Maka 4 jours. Habaki dimanche, habaki ye lundi, habaki mardi, habaki mercredi. Ye jeudi, ngaridunganao pvwadzima na Mtrume, ikao nde mwezi 8 yaho mwezi wa Dhulhidja, idjo wafiki wo ushao ye lundi inu, idjo ka 26 juin 2023. Mtrume ndo usiku ye hedji iko handisa. Mtrume hadjuha, naridungane pvanu relewe. Riwafikiana, Mtrume habaki Maka, ye dimanche, Maka, habaki ye lundi, nene maswahaba, wabaki ye mardi, wabaki ye mercredi. Ye jeudi, pvo tasi. Mtrume sallallahu alayhi wa sallam, wadjuha pvo tasi, wakati wahe duha, harimwa saa 2, saa 3, saa 4 djau, Mtrume hadungana ne maswahaba wahahe, uka pvasa ngarendao rafanye hedji. Wasa watufu ile ihisa, haina yaka ufanya umra basi, hatimizi pvala, yaka ukontinye hedji yafanye, ngukontinye. Mtrume hadungana ne maswahaba wahahe, haina mndru havaya ze nguo zahahe ho dahoni hahe. Owasaya, wavaya ho mahala mndru yako ukaya. Yapvo usiku ula, mndru nguvayo zila nguo zahahe, uka pvanga ngarendao oharimwa ehedji. Ye ulo na nyumba, ngutiyo niya ho dahoni hahe, yaswali ze raka mbili zahe sunna yahe ihram. Allahu Akbar. Yapvasa utsina nyumba, mndru hende mwamwe mletelo pvahanu, nguvayo ze nguo zahe zila pvahanu yaliyo pvala, yaswali ze raka mbili zambwao al-ihram, sunnatul ihram. Mtrume hadungana ne maswahaba, hahwelekeya usiku ula, ikao ika usiku wa jeudi, hahwelekeya ye place yambwao Mina. Baada Mtrume hawaswili harimwa ye place ya Mina, ndo mahala hedji yandisao, iko handisa, ikao ngaridjo woneza bidi sontsi piya ni mndru mahala yaliyo yafanye, yewo, haina mndru pvanu ngapvo ndrongoo yabidi yafanye usiku uwo, uhambwa yaumu tarwiya. Za bari ndrini, zasi ngaridjao. Mtrume swalla sallam, haswali eya dhuhuru harimwa ye place ya Mina, emaswahaba wadjubu yapvo, wabaki yapvo, wandru waswali ya dhuhuri, Mtrume habaki yapvo Mina, waswali lanswiri yapvo, Mtrume ngwao Mina, waswali maharibi yapvo, Mtrume ngwao Mina, waswali laensha yapvo, Mtrume halala yapvo, waswali eya subuhi yapvo, yahe alfajiri, yahe mwezi 9, ikao ndo usiku wa Arafa. Ye mwezi 8, yambwao yaumu tarwiya, Mtrume halala yapvo Mina, haswali, waswali ya dhuhuri yapvo, waswali lanswiri yapvo, waswali magharibi yapvo, waswali laensha yapvo, walala wavumwa, wadjuha waswali alfajiri, o wakati wahayo djamaa. Baanda waswali eya alfajiri, Mtrume swalla sallam, hamidzi hindrini, le djuwa liwala. Mtrume kadjaroha ne le gidza lila, Mtrume kadjaroha pvo alfajiri, alfajiri. La, Mtrume habambia, kapvatsi udjo bouger mpaka Mtrume abouger. Wako Mtrume ngusomeso umma, Mtrume ngusomeso yo ummati wahahe, ngusomeso communauté yahe. Mtrume habaki hata le djuwa liwala randzi. Le djuwa liwala, wandru waono ka le tasi lidja, le djuwa lisa liwala, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, hambiye maswahaba, bismillahi, ngarendao harimwa eshiwandza sha Arafati. Mwezi 9, ikao ngedjo ukaya nde mardi inu idjao, idjo uka nde Arafa, inu mardi inu idjao, idjo uka nde le 27 juin 2023. Mtrume sallam waroha pvo tasi pvala, le djuwa pvo lawala, wadungana ngwendao Arafati. Mtrume harumu wandru hawambiya ukana, nambeze mrambiyo, mbeze mwende haraka, mtrende oharimwa e place yambwao Namira. Ndo walo msihiri wa Namira. Nambeze mtrende mwende oharimwa omsihiri wa Namira. Mwende mwanilekeze izo mbapvi hanu, ikao, ndo mahala ikao, ngamdjoka udzuba yapvo, ndo mahala ndjoka ulala yapvo, ndami ne mdrumshe, ndami na djau, yapvo ndo pvahanu ikao ngamdjokaya. Sallallahu alayhi wa sallama. Sallallahu alayhi wa sallama. Mtrume alayhi salatu wassalam, hapvuwa wandru, wandru wala wende harimwa e place yambwao Namira, waliyo omsihiri yapvo, yadjoka uhutubiliya, na izo piya, omsihiri wa Namira, wafanyilwa mna nyumba wa hema, hamba ye hema yahahe, na ifanyiwa harimwa pvala pvwaliyo enamira, ndapvo yadjoka udzuba, ya reposer, mna hindru, nde ne famiyi yahahe, hauka eni mdru adunga ne famiyi. Mtrume swalla sallama, wadungana neze takbiri, wabaliya ze takbiri, ze لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. Baada wandru wadungana ngwendao, wawaswili harimwa e place ya Namira, harimwa pvahanu pvwalo msihiri wambwao Masjidu Namira. Mtrume hadzubu pvahanu yapvo, harimwa ye kheme yahahe, ndaye ne famiyi yahahe, ne ahali yahahe, pvo tasi pvala. Naam, wadzubu pvala pvo tasi pvala, ngodjuo, yapvo waroha pvo tasi, wawaswili wakati toujours wahe duha. Subhanallah, ngetsi ngodja duha, duha. Imagine. Allahu Akbar. Ngetsi ngodja wakati wa duha. Wawaswili hula wakati wahe duha ni 9 heures, 10 heures. Mtrume ha reposer, wa reposer, hata haina mndru, wandru wadzubu harimwa zila khema zahao. Wakati haina mndru ne famiyi yahahe, wadzubu harimwa ze khema. Wala wadzubu harimwa e khema ila, wala wadzubu harimwa e khema ila, wala wadzubu harimwa e khema ila, mtrume khema yahe, ikaziwa pvala pvwaliyo enamira. Eya dhuhuri yidja, mtrume swalla sallama, hatowa ye amri hawambiya, wandru ngwaswaliyo eya dhuhuri raka mbili, ne lanswiri raka mbili, wo umma undjiliana. Wandru ngwaswaliyo, mtrume nguswalizo eya dhuhuri raka mbili, pvwa dhuhuri, ye lanswiri raka mbili, pvwa dhuhuri. Sababu ndri, ili pvwa dhuhuri honda pvo lanswiri, mndru yakeno wakati piya. Wakati wahe ndrini, tsama mdjobo mkana baraka.